Atualeqqaartitsineq qangalili nunatsinni pingaartorsiutigineqartartut ilagaat. Meeqqap atualeqqaartussap siunissagissaarnissaanik kissaassiitigaluni ilaquttat nalunngisat pingaartorsioqataasarput. Ukunani aallakaatitassiani marlunnik immikkoortulinni ilaqutariit Gabrielsen Petersenikkut atualeqqaartitserneqartussat malinnaavigilaassavarput. Aammalu aanakkui malinnaavigisassallutigit. Kingullermik atualersitsiussat kaagiliorlutillu kalaalimerngit ilaannik piareersaasut takuagut. Ullumikkut ulloq qilanaarineqartoq takkuppoq. Atualertussap angajoqqaavini piareersaatit kingulliit ingerlanneqaleruttorput. Aqqaneq. Aqqanernuup pissangalaarpit? Tuartunngortupajuulerput. Ulappuppusi? Ulapputerujoq. Ukkaarfik iteratta. Uagutsinni naneruusulluta ukkaakkorsioriarluta pingasut tasiulluta. Pikarujooriarluta nassatassat isumagiitigalugit. Kaagillu maangaatassat. Akuiutigalugit. Kiisami apuuteqaagut. Ila. Atualertussaagami. Atualili. Qassinut ukioqarpit taanersoq? Arfineq. Arfineq, arfineq. Atualertussap aanaava Angaanngualu aperaagut nammineq atualernertik qanoq eqqaamasaqarfigineraat. Uaqiarsuaq. Anaanaqarnermimmi aamma taamanikkut. Kuuttartut atuarfianni atualerpugut første klassimi atualeqqaarluta. Isorlerpaamiippunga eqqaamaqqissaarpara. Allaanngimmat taamanikkut tassa pillagaallunga taamani nikorfassinngortitaallunga. Kisianni soorunami. Sunaaffami angusarissaarfiginiarlugu. Uanga fandt taama Norsaq siunissami ilasunngortussarmi taava aana tassami. Juu, Kimmernarlu. Aamma assut pikkoreqaangajoqqaajulluartorujussuuvoq. Meeqqat pingaartillugit. Tassa ullaaq ippassaq unnukkut qassinummi unnuaqeqqanut piariipajaarpugut ilaa. Kaagit mannalu ini ilua. Pullattakkat. Poortugassat. Tamakku. Tassaniipput kaluaramik. Joo, maanna norsaassiga. Ja. Nalliuttussanngoraangata qaavaniittussani piniartarpunga. Aa. Kusanarsiaq. Suu. Juuata tamarsinnaallugit. Ajunngilaq. Taratsuppatumila. Orlummi aatsaat misilinnga. Aa, nammineerlunga lagkagekujuit isumagisarpakka. Aa. Maani lorteikkuti. Piniarneq ajorpugut, sanatitsineq ajorpugut. Aa, nuannarisarpit immaqa ilaa. Suu. Tutu. Naanaleruuti. Pisissaagut. Qanoq ilanngerniarlugu ajukkunnaasartigu. Taamaattarpaat. Aa. Suu, naasuutinngoraqaaq. Suu. Flyveliassamakku taava ulloq taanna sanasarpatit immaqa. Aa, aatsaat aalaterpara. Aa. Ikera ippassaq unnukkulli piareereernikuuara fastiunerusarami. Aa. Tassa avannaaneersut Norsap aataavata pisai. Aa. Atualernissaanut nassiussinikuugami. Erligisunnguamik ullumikkumut piareersarujoorpugut. Aa. Kisianni qujanartumik peqarpugut suli. Aa. Taamatut paarlaassaqatigiittarpusi immaqa avannaani soorlu piginngisaat. Ja. Ilissi. Taamaappoq. Aasakkut uagut tuttuni eqalunnillu nassiussisarpugut taava taakku Qilalukkat nalaanni taavani. Upernaviup eqqaani. Qilalukkat nalaanni pisaqarsimagaagami. Aamma ukiut tamaasa nassiussisarput. Qujanartaqaat. Tassa en timeinnanngulik kuisaarnianngikkaluarlusi angumerissavisiummi? Suu, piareeqqavugut. Uku naatsiiat piareeriaramik anilorutta ikkuteriaannaapput, en timepajaat taakaniissagunaratta. Taava mattaat uku agguassat puugassamanngillu kiserngorupput. Taava uterutta kaffitai isumagiumaarput. Atipaatsiorarlu ilumoorsoq. Siorarlu. Sådan. Inisseqqissavugut. Atata. Tuttuutinga. Wow. Naa, natsatila. Aap. Taanna mitsasissiipput. Ila. Atualernissaq qallilluinnarpoq. Atualertussaq Ilaquttani ilagalugit Atuarfik Ilaaseeqqap anerasaartarfianukarput. Tassani atualersitsinermi aaqqissuussat assigiinngitsut ingerlanneqartussaammata. Asasakka første klassinngortusi atualertusi tamassi. Asasakka angajoqqaat akisussaasut ilaqutaasusilu tamassi. Tamassi Atuarfik Ilaaseeqqamut tikilluaritsi ukioq atuarfiusoq 2024-25 aallartinneranut. Kusanangaarpusi tamassi, assuartusi kusanarpusi tamaavissi. Immaqa ilissi pissangalaarpusi, immaqa ilai sininni ajulersimapput, immaqa ilai qilanaarlutik. Ilaquttasi inuillumi allat ilissi pillusi kusanartunik assukkersorsimapput, aamma angerlarsimaffissinni kusanartunik aammalu nerisassanik sassaallernerit piareersarsimassavaat ilaquttassi. Tamatta ullumikkut nuannaarutigivassi tulluusimaarutigalusilu Atuarfik Ilaaseeqqami atuartunngorassi. Ullumikkut atualeqqaarpusi, ukiuni qulini meeqqat atuarfianni atuartuusussaavusi. Taquassiortarnerit, eqaarsaaruteqartalernerit, ilinniagassaqartalernerit pisalissapput. Atuarfimminngaanniit peqqinnartunik nerisassanik assigiinngiiaartunillu taquartarnissarsi innersuupparput. Aamma kissaatigivarput sinilluarsimallusi atuarfimmut takkuttarnissarsi. Aamma aqerluusanik, piiaatinik, atuarfimmullu atugassassinnik nassarlusi atuarfiliartarnissarsi kissaatigalutigu. Aamma atuarfimmiinnissinni atuartut allat peqatiginngikkaluarlusigit anitsiarfimmi naapittartussaavasi. Taakkunanillu aamma kammattaartornissarsi ilimagissavarsi. Atuarfimmi aamma sulisut assigiinngitsut ulluinnarni naapittassavasi, soorlu anitsiaraangassi vartiusoqartassagami paarsisunik. Una atuarfissuaq atorunnaarnikuuvoq. Kisianni taamaakkaluartoq angajullernuinnaq fysikkertarfik atorpoq. Taava angajoqqaanut paasissutigilaassavarput, Atuarfiup illutai immikkoortitaalernikuugamik immikkoortunik sisamanut agguarnikuullutik. Tassa nukarliit immikkut, akulliit, angajulliit taavalu immikkut atuartartut. Taava taamaalilluni inissat aamma killeqartorujussuugamik ini ilai inikitsuararsuupput inillu ilai initunerullutik. Annertunerusumik allanngortiterisinnaanikkuunngilagut aasap ingerlanerani atuarfittaarnissarput utaqqiinnartussaagatsigu. Neriungaarpunga atuartuuteqarlusi angajoqqaat ilissi alinniartitsisuusut suleqatigilluarumaarisi. Aamma ilissi atuarfimmut tikilluaqqusaangaarpusi sukkulluunniit alakkaasinnaatitaavusi. Pulaarsinnaavasi qanoq atuartitaanersut peqatigiartorsinnaavasi malinnaaffigiartorlugilluunniit. Kissaatiginartarpoq aamma angajoqqaat siulliullutik ilinniartitsisunik suleqateqarumasassasut ilinniartitsisut utaqqiinnanngikkaluarlugit. Taava massakkut første B-ni atualerlaat atii taagaangakkit ilinniartitsisuisa tikilluaqqusassavaat. Una assilitittarfittut piareersarnikuuarput. Taava uunnalaartassapput atualerlaat. Atii taagukkit maanga sassaannartassapput. Første B-ni ilinniartitsisuussapput Piillaat Martensen aamma Priya Berthelsen. Pattaanniarsigit. Første B-nngortuni siulleq Maja Berthelsen. Tullia Louis Filemonsen. Tullia Norsaq Gabrielsen. Isabella Hallmann. Qasiaq Hallmann. Første B-nngortut pilluaritsi. Første B-nngortut nuannaarutigalugit. Nuan, nuan, pingasorialaassavarput. En, to, tre. Nuan, nuan, nuan. Eqqumiik misigissuseq. Joo. Pilluarnaq, sukkaq, annilaanganaq, tamaasa. Joo, ilatsikkoorput. Ja. Aamma aanakkui anaanaga tikinngitsoornikuugami. Joo. Maanga niartussaagaluarami. Joo. Assut eqqaamanarpoq. Soorunami. Pingaartorsiutigaarsi. Ja. Tassa maaniilaarluta uagutsinnukassaagut kaffillerneq aallartissaaq. Aap. Qamunga iserusunnarsimassagaluarpoq aamma. Tassa taamaappoq. Anaanava siulliuvoq. Aap. Naammatsikkuni paarlaatissaagut. Inissakissimanermik. Ja. Qamani atuarfigiuallartumi. Taamaappoq. Tassa atuarfik kilaasera suliarisussanngornikuugamikku. Suu. Ullusinnera tassa. Kaffitortitsineq nalliuttorujussuarsi. Ullorpassuit piareersarnikuuvugut ullumikkumut. Joo. Taava ullup sinnera atualertut peqatigalugu eqqissisimaassaagut. Joo. Kaffisortitserujoorlutalu. Joo. Ullumi una aamma eqqaallatsiarpoq qanoq anaanarput ima pikitigissimassagaluarpa. Kiammut ippullugu arlaannik igaffissorusaartoq. Taallattaaq. Immaqa taannartaa kingornutinngipparsi, kingornutilaarsimassavarsi. Ilimaanaq. Taamaappasik. Igaffimmut marluulluta uummatilerujussuuvugut. Ingammik immaqa oqaannarani nerisassiornerup tungaatigut uummateqarfigaarput. Anaanatsinninngaanneersimassaaq pinngitsoorani. Kimmernarlu kaagiliorneq nuannaarsuarsuarlugu norsarnaata. Pikkoriffigersuarpaa kaagiliorneq. Aammalu ataataap pissaqartittuaannarpajaarpaatigut, ukiut nikiffiit sisamat aallaavigalugit suna piniagaaffiup tassani. Pissaqartittuaannarpaatigut. Soorunami pissanganalaarpoq aamma siullermeertuulluni pisartaagallartutut. Kisianni tassa ukiuni arlalinni ilinniartitsisuni sulisoreeriarama sulisoreerlungalu taava pisartut nalunngereerlugit taamaammat eqaatsunnguatut pisariitsutullu misinnarpoq. Naammassilluarpoq. Siullermik assigiinngitsunik soorlu pilersaarusioraluarpugut, uuma atuarfiisa tunuani atualersitsissanersugut, immaqaluunniit pisarnitsisut atuarfimmiitiinnassanerpagut, assigiinngitsunik isummersorluta. Taava kisianni isumaqatigiikkatta takkuttartut amerlasoorujussuummata ileqqutsitut atuarfik aamma suli matunngimmat, nutarterneqalinngimmallu, taamaammat taanna atorluaqqiinnarusupparput. Joo. Qassinik atualertuarpat ullumikkut Maniitsumi? Katillugit 29-upput, 14-it 15-illu. Suu, nukappiararparpassuupput. Joo. Suu. Aamma ilissi atualersitsinerasi angajoqqaatut taamatut pilluaritsi. Qujanaq, suu, nukarliliarpoq atualerpoq. Aa, nukarliliarsi. Suu. Suu, ullorsiorluarisi. Qujanaq. Piffissaq sukkangaatsiartutut immaqa misigisimassavat inunngornerani atualeriikkatta. Assut. Assut annilaangaammeqqanarpoq massakkut makilliffik. Eqqumiippoq misigissuseq. Aa. Nassuiaruminaappoq. Qanoq, Nassuiaruminaappoq. Aa. Taamaannassagamimi. Ja. Erlinnaq. Aa. Ja. Taamaattormi tassa siunissami piareersarluni tassa aallartilerpoq. Tassa. Ila. Meeraanermini misigisassai amerlanerpaat tassa atuarfimmi. Suu. Iserfigivaa ullumikkut. Eqqaamasassai. Suu. Louis, atualersitsivusi immaqa annguttassinnik? Aa, suu, tassa Liana atualerpoq. Aa. Liila, Liana. Aa. Qanormi piareersalaarsimassaasi aamma taassunga tungaanut? Tassa aanakkui angajoqqaavilu piareersarnikuupput uangalu. 2 tiimiinnaq friilaariarlunga suliartorpissaa. Aa. Piliniarnikuuvusimi aamma ila? Uagut. Tassami aasap ingerlanerani pujuukkat eqaluit. Suu, pujuukkat. Tamakku isumagereernikuupput. Aa, tuttullu. Suu. Aa. Una kina? Ernutara. Aa. Qanoq ateqarpit? Ha? Liana, ha? Liana. Aa. Angajut atualertoq. Ila, aamma illit atualerpit? Aamma una atualersitsisoq, minutsiaq peerpallassinnaavakkit. Ja, au. Pilluaritsi. Qujanaq. Qanoq atorpisiuk? Maanna taassuma tungaanut piareersalaarsimassaasi? Kaagiliorlutalu piareersarluarpugut nerisassallu. Aa. Kalaalimerngit taamatulli. Atualersitseqqaarluni qanoq ippa? Nuann', pilluarnaqaaq. Ulloq sukkanerpaat. Tassa. Ukiut sukkat, suu. Aa. Qanormi misigissutippat? ataatatut? Tassa misigissutsit qaffakaarujoorput. Aa. Taava tungaanut pissanganarnikoq oqarpoq. Aa. Ullorsiorluarisi. Qujanaq. Susanne, tassa atualertoorpusi, angutassinni pilluaritsi. Qujanaq. Misigissusersi qanoq, misigissutsit qanoq ippa? Pikkunakullak. Aa. Nuanneq, killitsinnaq, tamaasa. Aa. Eqqaamasaqarneq. Aa. Kisianni inuttaa aamma nuannaangaarmat nuannaaqataaneq. Aa. Tunuarsimaarnanilu periarami tulluusimaarnarpoq assut. Aa. Atualertorlu aamma nuannaarpasingaarami. Suu. Tullinnguuppoq kaffillernissaq. Tanngassimaarnaq nuanneq. Aa. Takusinnaallugu imminut tatigaluni tappikunga atuaqatissani ornikkaa. Aa. Meeraanni nuutersaalaarpunga taamanikkut soorlu atualeqqaarama. Aa. Nuanneq. Suu eqqaamallugit. Naamik aamma taakani atuaqatikukka namminneq meeqqatik atualeqqaartikkaat takoriarakkit tanngassimaarnalaarpoq. Ilinniartitsisukuullu taakaneerallutik aamma. Aa. Nuanneq. Nuanneq. Aa. Aamma pissanganikuunermik immaqa aamma. Aa. Niaqorlukujuusillugulu pilerlugu. Ernutaqqiutit. Nuanneq. Ernutaqqiutit, ernutaqqaatit. Aa. Atualeqqaartitsillusi taamatut. Angutassinni. Nuanneq. Aa. Ukiut sukkat, sukkanermik. Suu. Aa. Kimmernakkunni kaffillissaagut tamulugassallugu. Kimmernakkunni ullorsiorujuussaagut. Ilaqutaaqqakkut ilagalugit. Pisinnaasut soorunami tikilluaqqusaarput. Anganngumi pingaartorsiussaaq immaqa. Pingaartorsiulereerpunga. Sinnartuunngikkuma. Asilli qummut soorlumi pisartut, makkunaqinnerit qummukaagami.